Zorqv yieqv caux tong nimc yietc zungv mienh muoz cien-ceqv caux jienv pong-youv doic mbuo dauh dauh gox gox lunx lunx. Yie gorngv baan waac naaiv se weic haiz hnamv haic muoz-doic cien-ceqv, hnamv haic pong-youv doic. Yie dorh daaih hietv jienv nyei hnyouv hnamv lauh haic aqv, hnamv duqv 10 lengh hnyangx aqv, mv baac mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor gorngv bun mienh muoz mbuo muangx. Ih zanc deix waac se zungv bun taux yiem naaic baang mbong nyei mienh, dongh mbuo hiuv duqv yie mbuo nyei mienh, hiuv duqv Zanc Fouv Cing mbuo mv buonc mienh nyei mienh, yienc bung fouv mbuo, goiv zanc mbuo naaiv, yie se Gauv Orn ninh mbuo nyei dorn wuov. Jiex daaih mv gaengh lauh naaiv, yie se duqv ndau wuov caux muoz-doic mbuo, pong-youv doic mbuo jiu tong jiex mingh jiex daaih. Liuz haiz yietc dauh gorngv deix, yietc dauh gorngv deix. Yie mbuo ganh nyei laangz zong nyei mienh yaac haiz maaih mienh gorngv deix lo haaix liuz nor, yie ganh yaac daux gaux camv nyei, nyei hmuangv doic mbuo yietc zungv caux jienv tengx jienv yie daux gaux camv nyei liuz, ih hnoi se haiz ndau wuov muangx daaih taux ziangh hoc aqv, yie zuqc gorngv. Se weic naaiv, mbuo mienh yiem naaiv lungh ndiev naaiv orqc, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo haih ziangh duqv ndongc haaix lauh. Liuz yie zinh ndaangc yie funx jienv gorngv yie oix nzuonx Janx-Laauv deic-bung mingh mangc cien-ceqv, mangc pong-youv doic. Gorngv hnyangx gorngv hnyangx yaac mv haih mingh, weic zuqc maaih nyungc maaih wuov nyungc daaih zorv jienv nyauv jienv liuz mv haih mingh. Ih zanc mv baac daaih mbenc jienv gorngv oix mingh liuz, deix ih hnyangx yaac aengx cuotv mv kang baengc daaih orqc, COVID-19 naaiv aengx dangv jienv janx aengx zoux la'nyauv daaih aengx gauh aqc deix. Maaih ziex dauh mienh, mienh lunx mienh, longx-longx deix deix nyei mienh, yiem ziang naaic ndortv mi'aqv, nzuonx seix mi'aqv, guei seix mi'aqv. Yie haiz jienv haic oix zuqc gorngv bun mienh muoz mbuo muangx. Yie hnangv naaiv hnamv, se gorngv hnangv yie haih duqv mingh naaic caux mienh muoz mbuo nziaauc, mingh mangc mienh muoz mbuo cien-ceqv mbuo pong-youv doic mbuo nyei nor, se daaih baan duqv longx haic aqv. Se gorngv aav dangh yie gorngv gau, nziex maaih deix nyei ziangh hoc taux aqv, yie ziang naaic mingh ndaangc mi'aqv fai, nduov Tin-Hungh dorh yie mingh ndaangc mi'aqv fai, ziang naaiv yaac maaih deix nziex mbuo muoz-doic cien-ceqv pong-youv doic haaix dauh nziex taux mbuo nyei ziangh hoc mbuo mingh ndaangc mi'aqv. Mbuo mv duqv buangh hmien, aeqv, mbuo mingh ndaangc mi'aqv fai yie mingh ndaangc mi'aqv hnangv nor gengh korv-fiqv haic. Mv duqv gorngv dongh yiem nyei hnyouv yie hnamv daaih ziex laaic lauh 10 lengh hnyangx nyei waac oix gorngv bun mbuo muangx naaiv. Yie nzauh heix zuov mv duqv yie mingh nduov taux naaic buatc jienv mbuo nyei hmien liuz gorngv bun mbuo muangx. Liuz nor yie ih zanc gorngv daaih hietv jienv naaiv bun mienh muoz mbuo yietc zungv dauh dauh duqv haiz muangx liuz, se gorngv nqa'haav hingv baengc saa deix liuz, mv maaih haaix nyungc dangv duqv zuqc, yie corc maaih maengc ziangh jienv nyei, yie mingh duqv taux naaic, mbuo yaac maaih maengc ziangh jienv nyei, liuz mbuo aengx duqv buatc hmien dorh hmien nor, za'gengh longx haic aqv. Se daaih mbenc jienv gorngv oix duqv hnangv naaic orqc, mv baac dangv gorngv hnangv caqv-bouc haaix dauh mv maaih maengc duqv ziangh taux norm hnoi, liuz mbuo mv duqv buatc hmien doix hmien nor, yaac se nduov mv dangx hnyouv weic zuqc yie duqv gorngv liuz aqv, mbuo duqv haiz liuz aqv, hnangv nor wuov nyungc. Weic naaiv ih hnoi se daaih gorngv deix waac, gorngv baan waac bun mbuo yietc zungv mienh muoz cien-ceqv, pong-youv doic laanh laanh muangx. Aeqv, tov mbuo mv dungx nqemh, nduov bungx nor muangx longx nyei yie gorngv nyei waac oc. Se gorngv muangx yietc nzunc mv bieqc hnyouv nor aengx bungx muangx nzunc yietc duqv nyei. Yie jangx zuqc wuov zanc yiem Baang Mbong caux jienv pong-youv doic mienh muoz cien-ceqv camv nyei, faix nyei ziangh hoc orqc, norm hoc yie corc lunx nyei, pong-youv doic yaac lunx nyei, mienh muoz cien-ceqv dongh yie mv baan yaac corc lunx nyei, maaih camv nyei fu'jueiv hnangv. Mbuo yiem ndau laangh horngc tiux jiex mingh jiex daaih mbiouh mbiouh nyei. Ndau wuov domh mienh mingh zoux gong liangx-ndeic, yiem liangx-ndeic mbuo yaac mingh taux wuov mingh mbuo mingh wuov nyanc, zoux coc nyei, zoux gorngv maaih norm hnoi. Maaih mienh mbuox fienx gorngv, Ov, yie mbuo mv laangc mienh naaiv yiem Baang Mbong naaic maaih mienh daaih dorh biaux jiex Janx-Taiv deic-bung aqv. Liemh zeih i buo hnoi lungh ndiev hnangv, dongh wuov mienh maaih mengh maaih hoc nyei mienh, maaih zinh nyaanh nyei mienh wuov deix, yietc zungv ziangh guanh nyei yietc muonz lungh ndiev biaux nzengc, kungx zengc deix jomc kouv ga'naanh, mv maaih mienh dorh, mv maaih zinh nyaanh cingv janx dorh wuov deix, mv noic duqv cuotv, zuqc yiem njiec hnangv. Mbuo yiem Baang Mbong nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei, zinh ndaangc maengx deix, i buo hnyangx lungh ndiev, biei hnyangx lungh ndiev nyei dorngx baeqc orqc, douz zieqc mbuo nyei laangz, zorqv mbuo nyei mbiauh hmeiv hnyungv zieqc njang nzengc, daaih nduov nyanc douz buov jiex nyei hnaangx ziex laaic lauh. Aeqv, dongh naaic yie mbuo daaih hnyangx naaic, yie mbuo yaac zoux duqv mbiauh camv, zoux duqv hmeiv, zoux duqv nduov maeqc saeng-kuv hnyouv yaac maaih. Mv baac taux ziangh hoc yietc zungv guangc nzengc, yietc nyungc yaac mv haih dorh. Guangc nzengc mi'aqv. Ziouv naaic kungx buoz baeqc zaux nyei. Dongh wuov mbuo daaih gorx liuz aengx da'nqaang nzuonx wuov deix mbuo hiuv duqv nyei, dongh muonz naaic mbuo hnangv haaix nor daaih orqc, hnangv nor jiex ndaaih lorz haaix orqc, mingh Janx-Taiv deic-bung. Mbuo yietc zungv ziangh guanh nyei yiem naaic sunx, wuov yiem gorx liuz, yie mbuo daaih, mbuo yaac mv daaih. Ih zanc yie mbuo taux naaiv nyei mienh, yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung nyei mienh, Mv gunv haaix dauh ndongc haaix jomc yaac maaih hungh jaa uix jienv ndorm-ndorm muonz-muonz, gong yaac mv zuqc zoux, haaix nyungc mv zuqc zoux, biauv yaac janx bun yiem, yiem laaih laaih. Yietc buonc mienh ndongc haaix jomc yaac nzengc, da'faanh haih niouv cie yietc buonc yietc norm i norm. Mv zeiz gorngv ndau wuov cie dorn caux domh cie, siang-cie lo haaix, dongh wuov mienh benx mienh wuov deix, yietc dauh mienh maaih yietc norm i norm cie, siang-cie, domh cie lo haaix. Mbuo nzuonx naaic nyei mienh nzuonx mingh za'gengh kouv, doh naanc ga'naanh, haaix nyungc yaac gengh kouv haic. Mbuo zoux gong yietc hlaax nyeic nyei nyaanh naaic, mbuo yiem naaic bietv daaih nyei naaic, yiem naaiv nyei mienh ninh mbuo zoux gong bietv yietc hnoi hnangv duqv daaih. Za'gengh gorngv taux lorz nyanc lorz hopv nyei jauv gengh se leih duqv go haic. Korv-lienh gorx yaac korv-fiqv gorx mv duqv mbuo daaih taux naaiv daaih caux jienv yie mbuo. Dongh daaih naaiv nyei mienh wuov deix, mv gunv gorngv ndongc haaix njien-youh baengh orn yaac corc daaih yiem zuqc naaiv baamh gen mingh. Haaix dauh yaac oix zuqc buangh zuqc baengc, oix zuqc buangh zuqc sic, oix zuqc buangh zuqc youh nzauh. Ih zanc aengx buangh jienv kang baengc naaiv COVID-19 naaiv. Dongh yie mbuo naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, yie mbuo buangh naaiv nduov COVID-19 yie mbuo mv gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh gorngv ninh beu jienv yie mbuo, yie mbuo gengh sienx liuz za'gengh njien-youh baengh orn nyei. Dongh wuov maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac oix zuqc buangh wuov deix ninh mbuo jiex duqv mingh, mv zuqc ndortv maengc lo haaix. Dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx mienv nyei mienh wuov deix za'gengh kouv haic. Maaih ziex dauh benx baengc daaih, gamh nziex gorx oix sipv mienv yaac mv maaih haaix dauh maaih doic mingh tengx sipv. Oix zoux haaix nyungc yaac mv maaih doic gapv zunv doic zoux. Ih zanc maaih deix daic mingh liuz, mienv yaac mv haih zoux, mv maaih haaix dauh maaih doic mingh tengx ninh mbuo, mv maaih haaix dauh tengx zoux haaix nyungc. Za'gengh aqc haic nyei. Gorngv taux yiem Laauv deic-bung fai diex norm deic-bung naaic orqc, ziepc buonc maaih mienh haih maaih doic mingh tengx zoux, ninh mbuo yaac longc ninh mbuo nyei sai-zinh lo haaix, za'gengh mv zeiz zoqc. Hnangv nor, za'gengh aqc haic bun mbuo sienx mienv nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv daic mingh yaac mv zuqc la'nyauv. Haaix dauh maaih i ziex dauh mienh caux jienv fin-saeng mingh tengx daux gaux liuz ziangx mi'aqv, mv zuqc zoux haaix nyungc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo nyei qiex dangx hnangv Tin-Hungh zungv dorh mbuo mingh mi'aqv. Liuz nor mbuo daux gaux lo haaix naaic se nduov zoux bun ziangh jienv nyei hmuangx doic nduov duqv diuc hnyouv hnangv nor hnangv. Zien mbuo wuov dauh mienh dongh daic wuov dauh mienh naaic Tin-Hungh dorh mingh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc ga'naaiv hlo, mv zuqc bangc sai mienh fai bangc haaix dauh zoux haaix nyungc hnangv nor orqc. Za'gengh heh haih sienx Tin-Hungh naaiv. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih yietv maaih sic hnangv nor naaiv, yie mbuo nduov gapv doic yaac duqv, mv gapv yaac duqv, yie mbuo ganh yiem biauv nduov maaih haaix nyungc yie mbuo yietc zungv longc baeqc waac nduov jouh Tin-Hungh tengx. Gorngv yie daaih njomc njomc dangh ziangx mi'aqv. Mv zuqc gorngv haaix nyungc camv, mv zuqc zoux haaix nyungc camv. Naaiv se gorngv taux hec nyei jauv orqc. Sienx mienv za'gengh aqc. Loz-hnoi buatc nyei die nyei maa mbuo za'gengh zuqc mienv hoic gorx gengh se kouv dingc aqv. Mienv naaic haaix nyungc yaac sipv, sipv liuz dangh aengx mbouv cuotv nyungc, sipv liuz dangh mbouv cuotv nyungc. Maaih deix naaic sipv mienv mienh ninh mbuo bangc mienh buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc ninh mbuo bangc naaic lorz nyanc lorz hopv. Mv zeiz gorngv dauh dauh hnangv naaic lorqc, mv baac maaih dauh baav naaic hnangv naaic. Ninh mbuo sipv nyei ziangh hoc, ninh mbuo sipv ziangx wuov nyungc, ninh mbuo aengx gorngv cuotv nyungc daaih, gorngv aengx oix zuqc sipv aqv. Oix zuqc longc nyungc, longc nyungc, longc jai, longc dungz, longc mbu'ziex mbu'ziex nyaanh hnangv naaiv hnangv wuov lo haaix. Zoux gau zungv gengh jomc nzengc. Mv daan yie mbuo hnangv, maaih ziex buonc gengh jomc nzengc. Laengz zingh oc mienh muoz cien-ceqv, pong-youv doic mbuo yietc zungv duqv mangc dorng naaiv da'yietv nqanx mi'aqv. Mv deix waac naaiv yietc zungv se maaih biei nqanx oc, biei norm video, yietc norm อาทิตย์ fai yietc norm leiz-baaix orqc, yie bungx cuotv yietc nqanx. Hnangv nor tov zinh mangc jienv dorng nzengc yietc zungv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Bye bye.